ปะโถ ปะโถ kaˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ. Heˍ le, shu dawˬ yaꞈ hk'aˇ taˆ ve co taˆ ve le, dawˬ yaꞈ hk'aˇ taˆ k'o dawˬ yaꞈ hk'aˇ. Shu guiˇ toˇ ve a, pyawˬ caˆ chi nyi nyi a. Cawˬ tcuh huˉ kuiˬ. เซเว่น kaꞈ cawˬ mehˍ le, a ruˇ nu htaiˍ kaꞈ เซเว่น nuˇ nyi. Mawˬ haw ve cawˬ paˇ paˇ. จราจรติดขัดเล็กน้อย เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ โอ้โห ร้านนี้ก็เยอะ อันนี้ก็ยูนานเหมือนกันนะ เออ ร้านนี้ก็เยอะ ตรงนั้นเรามากินร้านสตงสเต็ก ไป ไป ซิ่ง ผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ ผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ มีร้านสเต็กด้วย โอ้โห teˇ pawˆ lehˬ, g'a caˇ oˬ le teˇ g'aˇ teˇ hkeh, awˬ pa toˇ nyi hkeh g'a caˇ mawˬ. Awˬ yanˇ teˇ g'aˇ teˇ hkeh g'a caˇ ve. Awˬ pa awˬ k'ai pun teˇ ceuˬ le nyi hkeh meh awˬ maˇ pun daꞈ ce. ไม่เป็นไร Hpehꞈ ve a. พริกเขาไม่เผ็ดเลยนะแม่ แม่ปรุงเพิ่มไง อันนี้ก็เนี่ย Oˬ, yoˬ yoˬ yoˬ, caꞈ k'oˆ ce. Chi teˇ hehˆ paˍ hk'aˆ chaw teˇ hk'aˇ. Oˬ, yiˍ miˇ tawˆ yoˬ mehˍ. Hehˆ paˍ hk'aˆ tawˆ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ. Oˬ htoˇ, puiˉ te oˇ yuˬ na ca caˇ la te ve chaw biˇ peuˬ leh vaˬ yaꞈ nyi. View toˇ k'o daꞈ jaˇ. Oˬ, chaw le, บ้านอรุโณทัยนะคะ วิวบ้านสวยงาม Daꞈ jaˇ le chaw อรุโณทัย Hehˆ paˍ, hehˆ paˍ hk'aˆ, hehˆ paˍ hk'aˆ. Cawˬ teˇ taw le hehˆ paˍ hk'aˆ. Hehˆ paˍ ก๋วยเตี๋ยว ca caˇ la te maˇ g'a caˇ mehˍ. Awˬ te le k'oˆ k'o chaw biˇ a law. นี่ก็ยิ่งเต็ม Chaw la kaꞈ chaw biˇ chaw nyi nyi. Chaw guiˇ toˇ la ve shu ma เป็นร้านขึ้นชื่อไง Cheꞈ mawˇ htawꞈ deˇ a ve ceh kaꞈ yaꞈ e kaꞈ maˇ g'a caˇ hehˉ awˬ pa. มีคนต่อคิวหรือเปล่า Nuˇ k'oꞈ e loˬ, nuˇ k'oꞈ e lehˬ g'a caˇ ve awˬ pa ma te le oˇ shu tu a te chehˇ mawˬ k'oˆ ma nyiˇ shehˆ caˇ oˬ. Cheꞈ chaw biˇ a ve g'a caˇ tuˬ meh. เดินไปดูดิ Ngaˬ caˇ nyi. ตอนนี้ก็มาถึงร้านบะหมี่เกี๊ยวยูนานแล้วนะคะ Chi teˇ hkui le, chaw อรุโณทัย awˬ ve บะหมี่เกี๊ยวยูนาน awˬ saiˍ awˬ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Sha g'uˇ teˇ pun, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ suh caˍ piˇ la ve, yaˇ paˍ daꞈ ve iˉ kaˆ k'a chehˇ law. Yaˇ miˇ awˬ piˍ hawˇ laˇ, hawˇ ca ce le, cheꞈ cawˬ vaˇ nyi บะหมี่เกี๊ยว le, บะหมี่เกี๊ยวยูนาน chaw chaw awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ, co nyi ดารา teˇ g'uiˬ kaꞈ caˇ la ve le, ดารา kaꞈ teˇ hkui caˇ tuˬ maˇ g'a heꞈ le, caˇ tuˬ maˇ g'a sheˍ. Law a ve, law a ve. Chaw maˇ jaˇ ce, awˬ iˉ g'aˇ ve, chaw maˇ jaˇ mehˍ. Ceˬ le, lanˉ chi le awˬ ha te caˇ paˍ ดารา kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ awˬ lawn mehˍ le ceˬ. ดารา awˬ meh awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ le laiˉ g'aˇ laˬ awˬ ve awˬ ha te caˇ paˍ le ceˬ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw laiˉ g'aˇ caˇ laˬ awˬ ve le saiˍ chi ve a le ceˬ. A lo, laˬ maˇ jaˇ awˬ lawn shu kaꞈ. ดารา K'oˆ lehˬ, law caˇ ve maw jaˇ ve, chaw le เกี๊ยวซ่า ce เกี๊ยวซ่า, chaw yawˇ ve aˉ htiꞈ tuˬ caˇ tuˬ ve เกี๊ยวซ่า le, chaw บะหมี่เกี๊ยวน้ำ caꞈ caꞈ hkaˇ bon awˬ beuꞈ jaˇ ve law ve, law ve le. Aˉ bon aˉ law lo, yaˇ miˇ kaꞈ law ve. เกี๊ยวก่อนเลย เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า คืออันนั้น เกี๊ยวซ่า โอเค chaw บะหมี่เกี๊ยวน้ำ Caˇ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, caˇ yoˬ, caˇ yoˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Chaw เครื่องปรุง yawˇ ve เครื่องปรุง hk'e ceh cawˬ ve law. Chaw hui jaˇ mehˍ. Caˇ chehˇ ve chaw hui jaˇ mehˍ. เฮ้ เฮ้ แม่แอบถ่ายคลิปอยู่นะ เดินดีๆ เดี๋ยวเลย Oˬ yoˬ le, g'a caˇ-oˬ leh k'o yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ hkeh g'a caˇ-oˬ.